Hello, ripengrang, indegina sakantikon chanchie rimchaksotaia angni gitalgipa video-ona. Indegina da·alni video-de an·ching current bill-ko an·chingara noko donge maikai check ka·na gita nangachim, an·ching da·alde check ka·gen mo. Indegina na·song ino gimik feature-rangko man·gen, basako gama aro na·song baita jakkalachim uarangkoba na·song nikna gita man·gen mo. Indegina an·ching joljol da·alde phone screen-china re·angaina mo. Phone screen-o indegina da·alde an·ching direct re·bajok mo. Indegina na·song download ka·gujagenchimode Mega Power Bill Pay Recharge ingipako download. Na·songni bimingko gapate, phone number gapate aro Gmail account-ko gapate mingna na·song send OTP dakbo, send OTP dakani ja·man na·songna OTP sokbagen. Mega Power Distribution Corporation ingipa donga, iko click ka·e mingna. Select ka·ani ja·man na·song ino customer ID na·song nikenggen, ino customer ID number-ko na·song ino gapatbo, gapatani ja·manode na·songna mesokgen address biming gimikkon mesokgen na·songna. Mesokani ja·man na·song recharge-na pay ka·na man·gen na·song direct igitan. Indegina na·song iano photo ka·eba, na·songni meter-ko photo ka·eba. Indegina open ka·e mesokatna apps-ko. Uni ja·man na·song ino consumption ingipa donga. Ia consumption-ko click ka·gen. Click ka·ode na·song February jao baita unit jakkala iarangko na·song nikgen. Ian na·song nikroani ka·machi salrangko baita unit jakkala iarangko nikgen. Indegimna ia na·song bill history donga, bill history-koba click ka·e nigenchim ong·ode na·song January-o baita bill i·ba, January baita i·ba, December baita i·ba, ia gimikko na·song nikgen. Na·song ino payment, ia payment-ko skip ong·ode na·songni bill gamgiminko na·song nikgen mo. January na·song baita gamjok, December-o baita gama, ia gimikko nikgen. Direct ia gitaba pay ka·naba man·aigen mo. Indegina mitela sakantikon angni video-ko chakchike nianina. Na·simang gital mande ong·genchim ong·ode subscribe ka·bo aro kantirong dakgipako sikdepna gualpanabo mo.